Okay. We are here. I can hear myself. That is very upsetting. I already have Sharky and Krolik. Right, I have both of those. I just need Tololo. Costume. Other costume, okay. I believe we got Puppisha yesterday. The set. Right up. Puppisha, that wasn't marked, so I'm assuming that is campaign chapter 7 already. Oh, okay. Those just give you that, which I didn't do with the other ones, but I will do this time. 20 days? Or, yeah, because the server time is in, not my hours, so that is correct. And yes, I got you, okay. There, so go. Brings all of its forces to bear to protect their cafe. Will their plan be? Okay, so this is a event. Just as you complete stages, you get a bunch of stuff. Okay. Ah, so there's some of the skins I was missing. 20 of those? Okay. I'm not gonna start that just yet. Bunch of people. Oh, it's filled. Okay. Looks like I am one of the higher earners for this. That's nice.
Yep, we did that yesterday. Looks like Rosa and Nemesis there. Oh, we completed the first one, so we can now buy our weapon. Okay. That's good. We're doing good, guys. I like it. Many operations in quick succession. Well, too bad. I need to do stuff with you. Get you up. Well, it's not necessary, but that's okay. With the idea C, and then looks like you're about halfway through. Days. So I'm getting enough 100 a day roughly with 3 days left. Okay, so I'll get both of those in the next 2 days, and then I'll have 1 day of extra. Only 1,000 reputation. Okay. $47? Did they lower it, or did it carry over? Okay. And then it's 60 for weapons. Okay. That's Pololos, and I believe that's right? Or that might be Vepli's. Because it's these guys, right? Okay. We're gonna roll for Macchiato first. Weapon? That's blue. Oh, there it is. You don't sound like Law. Yeah, you're Cusion. Okay. Shooting the back of the knife. I'm pretty sure that would break it. It's okay. That's not who I wanted, though. But thank you. Yeah, so the 2 laws. And that did just reset it. Okay. That wasn't who I wanted, game. There's purple? Yeah. Really? Okay. That leaves us at 40. And I can definitely get that amount in time. I'll need to save onto these. I can just burn them. Okay. Because with this, I can choose Pololo, but I cannot choose Macchiato just yet. Sorry, not a coffee tea person, so pronouncing the name is just weird. Another friend request. Look at that.
You guys are great. Thank you for the follow. Sorry, my notifications are delayed, and the game is deciding to break itself. Alright. Not gonna stop. There it goes. Okay, hold on. The Tololo and wa2k is that I missed? Just good. Somebody finally used my support doll. Good, good, good. We're gonna do Rhapsody Quartet instead of Chapter 7. HEO2. Is that supposed to be HEO2? Turkey and Cynthia. Pushing a cart along the road. Okay. Why don't I remember you? I'm either having a lapse in judgment or you have changed. ライブで私の助手になってくれませんか? Don't remember dolls needing gas mask. 助手? 鳩を放ったり、縄を持ち上げたりするアシスタントだよ。簡単でしょ?
燃える輪はさすがに。危険だし他の人には頼めないからセンターレイシーしかいないの。本当に簡単なお仕事だから。助手がいなければライブもできないし、店長もシャークリンもしょぼーんだよね。お願い。はあ、わかりました。ありがとう。やっぱりセンターレイシーは見た目の割にはすっごく優しいよね。どこかの居候とは大違い。Talking about wa. 居候。マキアートのことですか？ Macchiato, sorry. なにセンターレイシーも居候だと思ってたんだ。いえ、ただの推測です。現時点でズッケルを利用しておきながら代金を支払っていないのは彼女だけですから。やけにトゲトゲしい言い草ですが、何かあったのですか？別に。ほら、ライブとカーニバルって時間が結構近いでしょ。チェルカー水のカーニバルといえば着ぐるみが必要不可欠だから、着ぐるみを着て呼び込みをしてほしいって頼んだのに何度も断られちゃって。You wanted to dress in a mascot outfit. あま That's り目立ちたくないのでしょう。 yeah, that's about it, right? 着ぐるみだから顔なんて出ないのに。でも何より許せないのはシャークリーのアイディアがつまらないって言ってきたこと。ひどくない？マキアートらしいといえばらしいですね。もうなんでセンターレイシーまであの子の肩を持つの？シャークリーがかわいそうでしょ。そうではなくて、コミュニケーションの取り方は人それぞれです。シャークリーは彼女に対して少々。これかわいい。あ、ねえ、これ買おうよ。着ぐるみ？ Are you looking at masks? そう、ふわふわしてて本物の猫みたいだし、お客さんもきっと気に入ってくれると思うんだ。ですが、すでにクマの着ぐるみがあるのでは？マスコットは多い方が賑やかでしょ。せっかくのライブ&カーニバルだし。F Live. This is white carnival. Okay. 誰が着るんですか？まあ、なんとかする。いざとなったら助手さんが着れば問題なし。着ぐるみを着た助手も可愛いもんね。助手って私ですか？着るのは構いませんが、ライブの予定と予算もありますし、計画外のものは購入すべきではないかと。包み隠さずに言い切るのはセンターレイシーのいいところだけど、さすがに傷ついちゃうな。それにいつまでたってもどこか他人行儀だし。すみません。
クマだけでも十分可愛いと言いたく。伏せて。 What did- 猫ちゃんがハロウィン仕様になっちゃった。どういうこと？空からロボットが降ってきたとでも言うの？ He's become a Halloween. 早くこっちに。あの機械、信号機を持ってるよ。うわ、信号機を投げた。いうことは、さっきのロボットもあいつが投げたってこと？勝手にポイポイ捨てて、シャークリンに当たったらどうするの？ What's Sharky gonna do? 逃走しているようです。しばらく様子を見ましょう。様子って、さっきからやられっぱなしで全然使えないじゃん、あのセキュリティロボットたち。うわ、こっちに来る。狙いは向こうのトラックのようです。気をつけて。今のうちに離脱します。待って、センター嬉しい。あそこに人が。荷物を気にしてる場合、人間があんな攻撃食らったら無事じゃ済まない。早く助けないと。しかしあなたには実戦経験が。そんな悠長なこと言ってられないでしょ。やばくなったら逃げるし、今あの人を助けられるのはシャークにしかいないんだから。承知しました。援護します。 I was hoping we would meet off from this. Oh. Oh, you're G36. Okay. That makes more sense now. I want to do something. みんなを守れるようにな。配信開始。 Yeah, I'm aware. Our game. はい。私の使命です。 Oh, I feel like that's hurt. Go ahead and stop. ほら、危ないよ。それ。 You are in my frame. 索敵するよ。 改造の成果を見せて。I'm not gonna use her. I'll let her take damage. さて。索敵するよ。それ。ごめんね。ごめんね。索敵するよ。それ。バーン。一丁上がり。猫ちゃんを傷つけた罰
怪我は。平気平気。私があんな低級ロボットにやられるわけないじゃない。よかった。すみません。あまりお役に立てませんでした。If I remember from the first game, she has a shield ability, 助 right? 手として手伝ってくれたらそれで十分だよ。早く行こう。トップアイドルが事情聴取なんかに時間を取られたらもったいないから。そういえば買ってきたものは？あ、それは。何これ、めちゃくちゃじゃない。もうあの人間も何なの？せっかく助けてあげたのに手伝わずに逃げるなんて。シャークリーがかわいそうだと思わないわけ？早く治安部門が来ます。わかってる。あれ？重い。花火屋さんってばサービスしすぎ。センター嬉しい。助けて。 You're a tactical doll. How are you having a problem lifting a box? 任せてください。シャークリーは他を。Oh, I bet you got one of the guy's boxes. I'm certain that there are security cameras there that are probably going just to let them come after you. 料理が冷めちゃう。Ah, okay. So she hasn't lost her memory yet. あら、チラシで紙飛行機を折るなんてシャークリーさんが見たらきっと怒りますよ。はい、特製キャラメルマキアートです。 Springfield is also here. Are we also getting Springfield? Because that would give us the Holy Trinity again. Mosin, Springfield, and Wa. これが噂の店内ライブ？チラシは凝ってるのに開催時間とか書かれてないじゃない。なんだかんだ言ってズッケロを気にかけてくれてるんですね。それならなぜこの前は不愛想なフリーを？は？私があの子を相手に？笑えない冗談ね。そうですか。こじれていなければシャークリーさんもきっとあなたをライブの助手に誘っていたと思いますよ。バカなこと言わないで。それに誰が熊の着ぐるみなんてバカみたい。何がバカみたいって？何の話？店長。楽しそう。シャークリーも混ぜて混ぜて。 Springfield owns it. Okay. シャークリー、危うく店長にぶつかるところでしたよ。シャークリーも混ぜないと店長を箱の山に埋めちゃうぞ。ただの世間話ですよ。お二人の方は何かあったのですか？店長、実は。あれ？服も顔もちゃんと整えたはずなのにどうしてわかったの？二人はちゃんと綺麗でもそこの箱には衝突した跡がいた。さすが店長。シャークリーが綺麗になったことあっという間に気づくなんて。あ、もうチラシを
作ってくれてたんだ。店長大好き。ごまかそうとしても無駄ですよ。その辺に関してはセンタウレイシーに聞いて。シャークリーはお客さんたちにライブの宣伝しなくちゃ。今度のライブすっごく成功する予感がする。 Are we about to get aggressive, Spring? 人形に予感も何もないでしょ。ロマンのない人形には分からなくて当然だもんね。それにそんな可愛くない声、シャークリー聞き取れない。はあ？私に可愛さなんていら。この荷物、お客さんたちの邪魔になるので裏に持って行ってもらえますか？終わったら事情を説明して、その後に接客をお願いしますね。了解。どうかしましたか？前はあれほど険悪ではなかったと思いますが。知らないわよ。そうですか。いつもありがとうございます。ところでライブに興味はありませんか？いいえ、食事に来ただけです。ノーノー、そんなこと言わずに。 Why didn't you just put it on each table instead of like trying to hand it out? Terminal 事 use. 情は大体わかりました。次からは気をつけてくださいね。あの子がどっかに迷惑かけたの？いいえ。ですが、なぜそのような言い方を？別に。 There's about her. シャークリーさんなりのこだわりがあるんですよ。We're on the other side of the cap. シャークリーさん、控え室にある午前の買い出し物の整理をお願いできますか？店長？何この音。様子を見に行っていただけますか？ここは私たちが。ご迷惑をおかけしました。いえいえ、とりあえずお勘定を。それからライブの時間ですが、考え直した方がいいかと。During the この日時だとまずかったでしょうか？ and Turkey script. Okay. なんだ。私が見てきます。センタウレイシーさん、会計をお願いします。 Possible question. Hold on, I'm forming the thought. Judging from the fact that it was heavy, especially to a doll where they needed potentially another doll, that narrows it down to either extreme machinery, which wouldn't necessarily be that small. So therefore, my next conjecture is that it's possibly a tactical doll, or something that is similarly heavy. 大変申し訳ありません。ただいま様子を見てまいります。私が行く。
すみません。何よこれ、ダイナーゲート。静かに。お客さんたちが驚いてしまいます。こんなのを外に出した方がよっぽどびっくりさせるでしょ。で、何なのこれ。この武装の数、どう見ても普通のダイナーゲートじゃないわよね。破壊する？ But what if it's RO? わかんない。シャークリーが買ったのと違うし。ダイナーゲートを買ったの？だから違うって。店長、マキアートの音声識別モジュールが壊れちゃった。 Are you buying a super integrate? Certain pulse? 何やってるんだろう。Okay, I'm back. ランプが点滅してる？
おそらくカフェのサーバーに接続しようと。 Why would you need to connect to the cafe's server? And would they not have public infrastructure? Yeah, it's doing specific beeps. なんで銃口を向けるの？スプリングフィールド、あいつ撃ってくるわよ。ここだとお客さんたちがサーバーの権限を解放しますので、2人はセカンダリレベルから攻撃中止指令を出してください。Is Springfield acting as the server then? Just gonna use 2 units. I hate this coughing. みんなのために。それ。ほら、危ないよ。ご命令を発生するよ。ご命令。 Only sneeze. Casual. 改造の成果を見その作戦完了っと。あ、戻らなきゃ。料理が。This. バチバチバチ。私の新発明味わってみて。Can I put you there? Go over one, can I do? みんなのために。作戦するよ。ごめん。想定通りの勝利です。本当はもう。みんなを守れるようになりたいです。みんなのために。さて。改造の成果を見せるよ。So like that, yeah.
There we go. 完了っと。あ、戻らなきゃ。中止指令を出したわ。はい、私も今逆探知で制御権のLong peeps. さっきまであんなに威張ってたのに、やっぱりしょんぼりしている方が可愛いね。 Didn't know she could talk super denigrate. どうして？どういうこと？ログによれば、さっきシャークリーさんが発した言葉が攻撃指令になったようですね。As an attack order? What the? 私が言った言葉？うわーです。冗談でしょ。そんなこと言われても。まあいいわ。スプリングフィールド、やっぱり危険だからこいつの電源を落としとこう。ええ。 Doesn't like that. またピーって言いながら起き上がらないよね。大丈夫ですよ。では、そろそろ事情を説明してもらえますか？店長に言われて買い出し物を整理しようとしたんだけど、ドアを開けた途端にダイナーゲートがロッカーを壊そうとしてるのが見えて。 It's got a bad eye. あの中にはズッケロの宝物が入ってるから壊されるわけにはいかないでしょ。それで後のことは店長が見た通りだよ。どこかおかしなところを触ったりしませんでしたか？本当だって、店長にそんなこと言われたらシャークリー傷ついちゃう。二人ともこれを見て。こっちの箱に穴が開いてる。多分ここから出てきたのね。は？ということはこの子勝手に起動して箱を破壊したっていうの？怖い。どの口が言ってるんだか。これ全部あんたが買ったものよね。ダイナーゲートまで買うなんて頭おかしいんじゃない？治安部門にでも知られたらズッケロなんて一発で見せじまいよ。だからちゃんとペット用のモデルを選んだんだって。燃える輪をくぐらせたり可愛いリボンをつけてあげたりしたかったの。こんなアクション映画に使うようなのシャークリー大嫌い。燃えるわ。Such an odd sentence. 黄色のペット用ダイナーゲート、似合いそうなライオン耳とかたてがみとかも一緒に買ったんだよ。 So she's a furry enjoyer. Okay. 本当に余計なものばかり買ってるうちに間違えたり。余計なものって何？この中で一番使えないのは店長、お客様は全員帰られました。状況はどうですか？センター嬉しい、いいところに。シャークリーたちが買ったダイナーゲートはこの子じゃないって言ってダイナーゲート？どうなっているんですか？どうやら買い出し物の中に紛れ込んでいたようで。いいえ、私たちが購入したものとは違います。購入時入念に確認しましたが、その時の個体は黄色に塗装されたペット用モデルでした。入れていた箱も記憶にありません。
断言します。ほら、シャークリーは嘘なんてついてないもん。つまりどういうことでしょう。 Didn't you get the report from Centaurus where they run into the rogue robots and the guy dropped all of his stuff? 事故に遭った際に取り違えたのでは。ああ、あの時の人間。事故？人間？はっきりしなさいよ。帰りの途中で PMC の機械が起こした騒動に巻き込まれました。現場の近くに積み込み中のトラックがあったのですが、混乱の中でその積み荷を間違えて持って帰ってしまったのでしょう。そうそう箱の見た目も似てたから中身まではチェックしてなくて。 What you get for being 私は careless. 重さに違和感を覚えましたが、緊急だったのでそこには触れませんでした。申し訳ありません。この件に関しては全て私の責任です。センタウレイシーは何も悪くないでしょ。余計なことに気を取られたシャークリーが悪いの。状況は理解しました。しかし2人は何も悪くありません。人命救助は確かに優先すべきで。そんなのどうだっていいでしょ。今は他の箱も全部開けてチェックすべきよ。他に変なものが紛れ込んでるかもしれないし。ええ、皆さんで手分けしましょう。You got multiple boxes ライ mixed ブ up. 用の衣装は無事ですが、マジックの道具の方は。これは全部軍の正式装備よね。シャークリー、あんたまさかこんなのをステージに持っていくつもり？マキアートの冗談ってつまんない。冗談じゃないわよ。まあいいわ。とりあえず状況を整理しましょう。つまりどこかの誰かが兵器輸送の準備をしていた際に事故が発生して、シャークリーのマジック道具と取り違えたってことね。相手が持っていったのは鳩に風船、それから花火。はあ、鳩も花火も高かったのに。気になるのそこ？センタウレイシーさん、どうかしましたか？ボタンがありません。どこかに落としたのでしょう。 Lost a button? あれじゃない？そこの光ってるやつ。ありがとうございます。あ、これはバッジ？狼の顔でしょうか。珍しいですね。見せて見せて。見たことないブランドだな。持ち主のロゴかマークかもしれない。念のためそのままにしておいた方がいいわ。それって手がかりってこと？ついてる。ならさっさと持ち主を特定して取り違えたものを返しに行こう。わざとじゃないし丁寧に説明すればキュートなシャークリーを許してくれるかも。そう簡単にはいかないわよ。この兵器たちどれもこれも結構改造されてる。特にこのダイナーゲート。 What you're saying is they're usually for military weapons, they're not necessarily modified, especially to this world. So that could also mean that they're potentially illegal, especially since we're in a city area, which wouldn't be operating. 改造にかかる費用とそれに衛星都市に運び込もうとするなんて。 Yeah. スプリングフィールド、これって CHE02 のギャングが関わっていると。Ooh, yeah. Okay.
So we get to see Wa in action. 誰でもいいじゃん。返すのがダメなら治安部門に任せればいいでしょ。あんたどんだけ世間知らずなのよ。そいつらの危険性がわからないの？軍用武器の改造取引は重罪よ。あんたたちにそいつらの取引の存在がバレたと知られれば、ここにいる全員もズッケロそのものも消されるわよ。そこまでズッケロを思ってくれるなら何か名案があるんでしょ。経験豊富なマキアートさん。だからそれを今。あれ、世間知らずなシャークリーと違ってマキアートならそんなのパパッと思いつくと思ったのに、シャークリーとの口喧嘩に演算リソースを割いちゃってるんだ。I'm hoping at some point somebody just slaps you. はあ？あんたごときに？二人ともそこまで。シャークリーさん、何とかしたいのはわかりますが、マキアートさんの懸念にも一理あります。はいはい、分かったよ。マキアートが緊張してるみたいだから雰囲気を和らげようと思ったんだけど、逆効果だったみたい。そこまでいがみ合うなんて何があったんです？別に何も。はい、この話はおしまい。外うるさいね。街道アナウンスのようです。 Municipal broadcast? You should probably go listen to that. 聞いてみましょう。Get out there and there's a bunch of police. 市民の皆様、緊急のお知らせです。CHE02 は間もなく緊急態勢へ移行し、2時間以内にすべての商業、公共施設を停止いたします。Really? Hmm. 外出予定を調整し、不要不急の外出はお控えください。緊急事態の際は30分以内にお近くの観光庁へご通報ください。繰り返します。By graph, it's roughly midday and you're closing everything within 2 hours. So they're shutting essentially down the city, possibly to do some sort of police expedition or maybe a lookabout for things. 緊急態勢？どうして？原因には言及せず、事前の情報もなし。とにかく今は指示に従って閉店します。緊急態勢の長さによっては店内ライブの中止も検討する必要があります。 Bet you what? Obviously there is a very active underground section of the city. They probably have ties to people, and what's probably happening is the police are closing down things early because there's going to potentially be an issue with the underground group, especially with the fact that supplies got mixed up. So they're probably doing a bit of a manhunt to find you guys. 来週もこんな感じだったらライブができなくなっちゃう。そこじゃないでしょ。まずはこの部屋にあるものをどう片付けるか考えなさい。緊急態勢だと身動きが取れないのよ。二人とも落ち着いて。リバさんからの通信です。センターレイシーさん、シャークリーさんに締め作業の流れを一通り教えてあげてください。 11? 常連さん。 That はい。 9, right? If I remember correctly from the story.
うしました？なんでこんなタイミングで連絡してきたのかなって。まさか緊急体制と関係あった We りし just て。 got a customer, didn't we? そんなこと気にしてどうするのよ。外の黒板お店の中に入れておいてあげたから。誰があなたなんかに。じゃあカウンター掃除行ってきまーす。テンションおかしくない？マキアート、顔。スプリングフィールド、悪いんだけどこっちで緊急事態が発生したから力を貸してほしいの。何が起きたんです？それがキエフを中心に活動していた犯罪者が最近チェルカーシーに行った可能性があってね。ペテルケ・ファルカシュ、軍用武器の改造密輸で指名手配中。 Oh, you don't say. How about we help you by getting our supplies back, you know? That might be a good idea. Also, we're in Cherkasy. Cherkasy? We're in a satellite city, not necessarily the main section. 軍用武器の改造。 Wrong. コップに気をつけて。Clap. どうしたの？いえ、続けてください。指名手配されてから半年、一向に捕まる気配がないのよね。ファルカシュ、手強そうですね。そうなのよ。それどころか何度も逃げおおせたことが武勇伝になって、チェルカーシーでもすっかり有名になっちゃって。情報によれば今回の取引相手はチェルカーシー周辺の衛星都市に潜んでいて、ファルカシュ本人もそこに向かった可能性が高い。 We're gonna have to bust an entire underground organization. That's what I'm getting from this entire kerfuffle. なるほど。実はついさっき CHE02 が緊急体制に移行しました。そうね。ということは CHE02 の当局はすでに何かを掴んだ可能性があるわね。しかし、リバさんはなぜこの件に関心を？こないだ違法 PMC から鹵獲した武器をファルカシュに盗まれちゃって、それが今回の彼の商品ってわけ。 I gotta start questioning the... God, I forget what they're called in this game. But, essentially the group that makes up the upper branch that Leva and Kalana are now in. You seize military weapons from an illegal PMC. Okay, cool. How do you lose seized military weapons, especially if they've already been modified? Because that would seem highly protected, I would say. I'm assuming that they didn't have direct control, and this guy has contacts that go up that high up. Especially with the way that the main story is progressing. And we got chapter 7. On military forces, okay. NMFA? Right? Not non-military forces administration. 正解。ところがどっこい、今管理局はどこも手一杯でチェルカーシーに人を回せなくて。Yes, because 9, which is Leva here, and 45 as well as Kalana are dealing with the main story. From what we know, Samoy's story happens
between chapter 4 and 5. So where does this one take place? Because by that point, Kalana, Leva, and 45 were already dragged into what we were dealing with. わかりました。CHE02 にいるなら、私にも何かできるかもしれません。ありがとう。やっぱりスプリングフィールドは頼りになる。とはいえ、相手は強力な武器を持った指名手配犯。ズッケルのこともあるし、安全には十分注意して。So the naming is obviously, there's a server here. I'm assuming that it was made then as a public front, either for dolls to go to relax ish maybe, but it's also a server front for possible backups, which would make sense. So you would have dolls stopping here every so often in order to offload their memories. I'm judging that by breaking the word by Zook and Hero. In case you're wondering where my thinking is there. 安心してください。他ならぬリバさんからの頼みです。吉報を待ってるわ。店長、リバさんと何話してたの？軍用武器の改造とか聞こえたけど、このダイナーゲートと関係あるんじゃない？それって誰がやってるの？シャクリーたちはどうしたらいい？シャークリーさん、あなたが心配する必要はありませんよ。シャークリーにできることはないってこと？ Flustered when you pat her head. ファルカシという武器改造密輸の指名手配犯が今この町に来ています。彼の逮捕に協力してほしいとリバさんに頼まれました。それじゃあ控室にあるものはやっぱり。ええ、そのファルカシのものでしょう。指名手配犯ならその武器を治安部門に渡せばいいよね。そうすればやばいこととはおさらばだし、当局に手がかりが提供できて一石二鳥でしょ。それはそんなことしたら治安部門に目をつけられるだけよ。どういうこと？考えてもみなさいよ。いきなり人形が現れて、はい、これがあんたらの欲しがってた手がかりですって大量の武器を置いていって、その人形が無関係な一般人だと思う？だって事実だもん。嘘なんかついてないし。シャークリーさん、正直に事実を話すことが必ずしも最善策だとは限りませんよ。どうして？治安部門目線からしたら突然都合のいい証拠を出されても罠の可能性を考慮して裏を取るのが普通です。相手が人形なら直接メンタルデータを読み取る手段に出るでしょう。メンタルを読み取る？そうです。特に私はグレーゾーンから得た情報をかなり保存しているので、そうやすやすと読み取られては困ります。And resources from the gray zones? Where are the gray zones? You have the white sections, which are, I believe, the main city. You have your green zones, which are the satellite cities. Then you have, obviously, the yellow, which is sort of the radiation or the Ilum flower partial zones, and then you have the red zone, which is essentially like the big bad area where you don't want to be. Gonna take a shot and say that the gray zones, or you would have the black zones as well,
from the first game, which is where Avernus Tower is, where it was essentially a giant death radiation zone. What is the gray zone? Where would the gray zone fall in that? Because you wouldn't need a barrier between the black and the red, because the red is already a no-go zone, right? Okay. Oh, other conjunction. The gray zone could be unclaimed passes between different state sections, or different country sections, I guess. Because in forgetting the name of it, in GFL 1, there's a train section called the Future, and I believe that passes along a gray zone because it's switching between countries. And there was stuff in that mission that wasn't supposed to be devolved to the public, into which there was a bunch of seizure of property of the train line stuff, I think. そういうこと。それと比べれば、軍用武器の陰徳なんて大したことじゃないわ。I'm assuming that Macchiato, as well as G36, would also have similar experiences. そんなにやばいの？当たり前じゃない？ズッケロが吹っ飛ぶのは愚か。スプリングフィールドも私も連行。加えて。Yeah, so they're the protectors of Zuchero. マキアートさん。わかった。シャークリーが世間知らずだった。変なものを持って帰った上に店長にも迷惑を。ごめんなさい。そんなに深刻だったなんて思ってもみなかった。Yeah, that's right. You think about your consequences better. まだ何もしてないじゃない。何いきなり自分を責め出してんのよ。ライブに影響が出るから、こんな厄介なもの早く処理したい一心で。ごめんなさい。だから。Flustered. あなたがズッケラを大事に思っていることはみんな承知しています。焦らず対策を考えましょう。その通り。きっと方法はありますよ。本当に？私を信じているのでしょ？アイドルが泣いたらみんな悲しみますよ。泣いてないもん。完璧なアイドルは泣いてしないもん。店長の見間違いだから。I don't think. Maybe your visual modules. そう？アイシャドウとかぐっちゃぐちゃに見えるけど。そんなわけないでしょ。ちゃんとウォータープルーフコスメを使ってるんだから。鏡。Very tactical doll. Why do you need a mirror? 本当に泣いてない？泣いてないもん。化粧がちゃんと崩れてないのがわからないの？じゃあ本題に戻るわよ。ズッケロの人形が武器を提出するのがまずいのなら、ズッケロだとわからなければ問題ないわよね。Judging from this line here, I'm assuming that Sharky... Forget a weapon frame off the top of my head. But I'm assuming that Sharky... There is some sort of issue or potential like memory lapse that she doesn't remember. Potentially about her also having illegal, I guess now, information.
つまり気づかれずにそっと置いていくと。 Easier said than done. Especially with Wa being married to Mr. Hitman, Agent 47. そういうこと。私に任せて。 I wonder, do you get active camouflage? どうして？ここから治安部門のビルまで設置されたカメラをすべて回避するなんてゲート、私以外の誰ができるっていうの？リスクが大きすぎます。それに本当に全て回避できる保証はありませんよね。また全部背負い込むつもりですか？ So you're both military? Right? Yes, both of these two are military, and then G36 is a modified made doll. いいじゃない別に。私一人の方が動きやすいし、たとえバレたとしても、ほとぼりが冷めるまで雲隠れすればいいだけよ。待って待って、シャークリーもできるよ。 You're probably the least likely to do things. はあ？あんたに潜入の経験なんてないでしょ。やだな、シャークリーがスーパーアイドルだって忘れちゃったの？潜入はできないけど、化粧で変装することは得意だよ。 Doesn't exactly help you. 自分がしたことの責任を負うこともアイドルのたしなみなんだから。もう二人ともそこまで心配してくれてるのは嬉しいですが、店長は私ですよ。私、店員じゃないんだけど。 Well, about that, technically you do, because Neva is asking specifically for Springfield to handle the situation. So yes, she is your manager. リスクの高い方法は除くとして、とにかく今はこれらの武器をどこかに移さないと。これだけ隠し持ってることが知られれば、どう釈明しても疑いは晴れませんから。Also, I do like this AC ducting up here. Looks very nice with the rustic vibe. Also, this looks like a food menu, as does maybe this one, but the rest of these look more like artwork. Like these two specifically. I know they're probably just copies of each other, but they look good. Or I'm wrong. This one is a copy of this one. It's just further back, so it's hard to see. それはシャークリーに任せて。今夜中に全部パパッと出しちゃうよ。 Getting どこに移 fireworks. すのか当てはあるの？こういう時こそ経験豊富なマキアートの出番でしょ。マキアートが場所を選んでシャークリーがこっそりそこに運ぶの。そんな面倒なことしなくても、場所の選定も運搬も私がやればいいわ。マキアート一人だと年が明けても終わらないでしょ。それにシャークリーはお荷物じゃないもん。しかしこれらの武器が手がかりなのも事実です。手放してしまえばリバに頼まれたことを完遂するのが困難になります。わざわざ自分でこの町に来たくらいです。ファルカ氏が持ってきた武器はきっとこれだけではないでしょう。つまり他にも武器を隠し持っていると？ええ、この CHE02 のどこかに大量の武器が保管されている場所があるはずです。控え室の武器を移すときにファルカ氏が倉庫に使いそうな場所を探してみてください。きっとリバさんの役に立ちます。移送先に心当たりはありますか、マキアート？バンティニフト。 Port Vanity? Okay, the last port that was mentioned had Abusian. Right? Yes. And the other port that was mentioned, I think in Samoy's story, also held
significance to a high tier enemy, I believe. バンティニフ島って確かもう放棄されてるよね。 Ah, really? Wow, I wouldn't have known. そう。あそこは大陸間列車が開通してから無人になったから、武器を移すにはうってつけってわけ。Intercontinental Railway opened. Is that the same one from GFL 1 that we accidentally got shut down and blown up? You may never know. Not until it's named, at least. それに CHE-02 の河川の多くはキエフ周辺の衛星都市とつながってるし、そこにも使われてない倉庫や輸送施設がある。ファルカシュが使ってたとしてもおかしくないわ。Linked mini satellite series near Kiev? To Kiev and wouldn't there be at least a couple days worth of travel because there is yellow zone between the satellite cities and right? Yeah. Unused warehouse and transport facility there. Yeah, that seems correct. 大量の貨物を輸送する際は水運が最も合理的です。大陸間列車を利用するわけにもいきませんし。Well, if it's the same intercontinental railway, it is probably already in use by a different gang. でも治安部門なんかバカじゃないし、怪しい場所は全部調べたと思うよ。Yes, but do the police have the actual manpower or the jurisdiction to go over to them? そうかもしれません。しかし、一度調べられた場所は、裏を返せば、一番目をつけられにくい場所でもあるんですよ。Yeah, you would want to do multiple passes of the same area. 不当に行ってびっくりさせに行くんだ。いいえ、ファルカ氏が不当にいる確信はまだありません。私たちの当面の目的は武器をズッケロから移動させること。うん。不当の倉庫に武器を置いていけば、あとは治安部門に武器の存在を気づかせるだけ。もしかしたらこれを餌にファルカシュを釣り出すこともできるかもしれない。やっぱり店長相手だと態度が違うね。私は相手によって態度を変えたりなんかしないから。でも餌にする考え、シャークリー結構好きだから賛成。潜入するには変装が必要だよね。そろそろシャークリーの化粧術の出番かな。ほらマキアート、こっち来て。 I don't feel like that's necessary. 引っ張らないでよ。化粧なんていらないから。Sure. Server update, right? There we are.
your commission? Oh, I see. Okay. Of we finished something that gave us that. Was it 2:51 a.m.? This looks to be in my time. Something. We triggered something that gave us that. Okay. With these guys being at 54, I want to do concentrated bursts on people. I want to put you actually over here. I feel that the toad is going to shoot down that way because Pietra's line of sight is that way. So that took 5 people? Yeah, 5 people to take down one guy. Yeah, there's very much sort of a there's most definitely a level difference.
only read these people. Okay. Go here and do this. Don't need to be there. Go. Oh, okay. Go right there. みんなのために気をつけて。ごめんね。 Огонь подготовлен! ほら、危ないよ。確保！おやおや。パンパン。 Огонь подготовлен! I only get 6 turns to eliminate it. I did not realize that. Okay. Or I want to move you there and hit that. 改造の成果を見せるよ。 Огонь подготовлен! こうですか。 浅はかな You're 行動を also 悔い改めなさい。 stunned. That's cool. 行動開始！確保！あーた。パンパン。さて。 Guy's dead. Um. 配置完了。射撃準備。了解。 Break your armor. 行動を悔い改めなさい。 There we go. Okay. ご命令を。さて。当然の結果ですね。 So I do need to hit level あなたはここまでです。 55 here so that way I can level everybody up. Or I need to start. I don't really want to do individual leveling. Not how I like rolling, but what we might have to do. Especially this late in the game. That's poses. That's not what I want. Ah, we have Pipasha and do Pipasha. Don't break my game. There we go. There's the dinner grape. I'm not gonna read the journal. It now tells me what we're gonna get for that. Okay.
Wa is going to be another rifle. I'm going to go for... Wait just a little bit on that. Hmm. その計画通り。当然の結果ですね。残念ですが、あなたはここまでです。その計画通り。さ治療装置準備完了。想定通りの勝利です。本当はもう少し完璧に終わらせられたはずなんですけど。その計画通り。治療装置準備完了。その当然の結果ですね。残念ですが、あなたはここまでです。We're at Elite 1, we need to be at Adept, which is right there. Next one. Okay. Doing that, this is finishing up. I need to do hard mode runs, I think, for that still. Or use the tickets to do the endgame farm for it. I will probably buy both of these. Yeah, I'll buy both. I don't know if you guys will see me buy both of this, but we'll buy both of them. That's for
intersect. I already completely finished that, so. Push to 15 and clear one stage. And gift. Clear one stage. Or please participate. We're doing that tomorrow. Depths search. What is okay. Those are thing. So what is it? 3-day. So 4 days. 1,600, 6,000. Okay. I'm assuming these may be hard, right? Meth. And complete empty. There's not a hard mode for that. We have to clear MA19, which is you have to clear the whole story to get these. That opens in 5 days. Okay. Okay. Wa, isn't it? You mean the bear's scary? もうこの子ったら急いで買い物しなくちゃいけないから走り回らないでって言ったでしょ。すみません、ご迷惑をおかけしました。Are you worried about the bear? あってああもうなんでこんなの着なきゃ It い is け Wa. ないのよ。めんどくさい。 I'm glad you got your shoulder pads and 着ぐるみ着てモテモテだったのに。どこだよ。完全に泣いてたじゃない。それに子供にモテたって証
しょうがないでしょ。着ぐるみも服なんだからちゃんと着ないと。ほら早く頭かぶって。こんなの邪魔だしよく見えないし、最初から着るんじゃなかったわ、アホらしい。もうクマさんの頭で隠してなきゃ今頃監視カメラに顔映ってたでしょ。アホらしいだなんてひっどい。 There are other methods to avoiding security cameras. 冗 Okay. 談はその辺にしておきましょう。マキアートさん、状況は？今セキュリティルームに着いたとこ。もう少しで鍵を開けられそう。わかりました。カメラと警報装置には十分気をつけて。はいはい、分かってますよ。よし、開いた。それじゃあまた後で。え？2年も無人だったのね。どれどれ。これがコンソールで、アクセスキーは覗き穴小さすぎでしょ。あった、これだ。リーバのハッキングプログラム使えるといいわね。 Wow, it was almost like she was built as an EW doll. Or updated to an EW doll. はあ？マニュアル操作が必要？めんどくさ。さっさと終わらせてよ。We fighting? Yeah. Oh no. Being assaulted. At least 4 members. What do you mean at least 4 members? Alright, we're still only going to use 2. ごめんね。 Oh, accurate. Okay, I see. I don't believe they can actuate that one. I think that one has. We're gonna move you all this way. さて、こうですか？それ。計画通り。了解。索敵するよ。計画通り。こうですか？それ。計画通り。それ。
Was she paying attention to where her body 作戦完了っと。 was? 戻らなきゃ。 Because there could be people now surrounding her. We'll do one more.「スプリングフィールド、不当の監視カメラと治安部門のサーバーとの接続を切断したわ。ありがとうございます。問題はありませんでしたか？リーバのハッキングプログラムが使えなかったこと以外は、私がセカンダリレベルから補助する必要があったなんて。そう。もしかしたら設備の老朽化で互換性に問題があったのかもしれませんね。 Yes, but she was old and she would also probably account for that. さあね。今監視映像をダミー画面と差し替えてるところだから、45分後に出発して。Head out and okay. わかりました。シャークリーさん、不備がないようもう一度チェック。はーい。でもシャークリーが準備したものに不備があるわけないけどね。 I think it's the exact opposite. You're gonna slip だ up. から余計心配なのよ。目立った格好だけはしてこないこと。いい？マキアートは自分の心配をしていればいいの。その着ぐるみ、覗き穴が小さいけど、あなたなら I'm 大丈 wearing 夫だよね。 a bear costume. もう脱いだわよ。てか、あんたのせいなの？あれを作ったのはシャークリーじゃないよ。最近の監視映像に何か異常はありましたか？ Why does it sound like Sharky and Springfield are voiced by the same people? Just in different tones, I want to say. I mean, that would be 特に interesting. 何も。治安用ロボットがここに来たけど、何もつかめずに帰った記録しかないわ。やっぱり。武器を置くための適当な倉庫を探しておくわ。見つけ次第、座標を共有する。わかりました。気をつけて。わかってるわよ。心配しすぎ。口ではそう言っても、今頃ダミー画面のチェックをしてるんでしょ？慎重に越したことはないでしょ。これがプロの心構えってやつなの。分かったら余計な口を挟まない。これでよしっと。これであの子がここでライブをやったとしても誰も気づかないわ。I feel like if she holds a concert, you have to be much more concerned about noise than surveillance cameras. Or she would betray maybe two of the security cameras, and that would also probably have issues, I guess. Obviously got her weapon. 無人のエリアにしては異常なほど巡回ロボットが多いわね。まあどれも普通のモデルだけど。They would probably put that many there for if there is a potential problem. They would probably target the robots, and thus that would start an alarm. 怪しい熱源反応はなし。ここでいっか。ハッキングプログラム入りのチップはと。
Are you thinking of Sharky or are you thinking of the commander? Just thinking of the. 解析不能？どうして？うわ、何この電子ロック。自動アップデートに対応してないとか、どんだけ古いのよ。It's military, it doesn't have an auto update feature. マニュアル操作でサーバーにつないで、セカンダリレベルからなんとかするしかないか。こういう化石みたいなシステムなら、防御もきっと甘々よね。Debatable. Bachi, bachi, bachi. 作成するよ。はい。みんなのために。計画通り。気をつけて。ごめんね。改造の成果を見せるよ。異常なし。スプリングフィールド、倉庫の座標を送ったわ。了解。あとはそこに武器を置いていくだけでいいから。私が指示したルートで行けば大半の監視カメラを回避できるはずよ。ついでに聞くけど、ちゃんと目立たない格好をしているわよね。ダークリーも店長も普通の人間の格好をして普通にペットと散歩してるよ。 A normal dog out. G36 is a maid, not a dog. If she is a dog, having some weird kinky stuff here. ペット？何の話？ピーちゃん、マキアートも見たでしょ？ Why are you walking a disintegrate? Especially one with military stuff. Why? ピーって、あのいかついダイナゲート？ピーちゃんも密輸武器の一部だから連れて行って当然でしょ。ペットモデル用のライオン耳とたてがみもあったからちょうどよかった。マキアートは想像力がないの。重武装の兵器を連れ回すなんて誰が想像できるのよ。ああ、やっぱり全部私一人でやるべきだった。安心してください。こちらから指示しない限り自動索敵と攻撃機能は使用できないよう設定していますから。
with, if you remember, I hope that command is on you, because, why am I blanking on her fucking name? Sharky literally just said, "Ooh-ah," and that was a command to fire. So, やっぱりサークリーのこと信じていないんだ。それにピーちゃんがいた方が何かあった時の保険になるし、もしかしたらマキアートより頼りになるかもよ。 really hope she gets slapped. そうなら何かあったとしても私の助けは期待しないでよね。着いたら倉庫でじっとしていて、私は他の倉庫を見回ってくる。それは私たちが来て。一人で大丈夫よ。それじゃ。さてと、一番怪しいのは Starting with the most dangerous. なんなの？一人で勝手に。一緒に動くって約束したでしょ？あの辺りは警備も薄いし、マキアートさんは単独行動の方が向いてるから問題ないとは思いますが、彼女に任せましょう。Ah, it is indeed the commander. As is, probably Springfield and GR36. Yeah. Really? Okay. Are we going to get into a situation where we call the commander in order to come help out? Because with いつか危ない目に遭うよ。 because with Moy, she didn't run into the commander until after Moy had gone on a mission and then ended up getting lost, into which we found her and she was already damaged, into which we then repaired her and brought her back to their community because of the stupid agreement that we have. Uldred wasn't part of that, and neither was the Tara or Ladia. Therefore, we were allowed to bring them aboard, but I don't think we were allowed to have some more. But there's also, like, weird story stuff into how that applies. このことについては折を見て相談するつもりです。今は目的地まで急ぎましょう。And what is G36 doing? 当然の結果ですね。残念ですが、あなたはここまでです。Okay, I'm gonna call that good. I'm gonna go ahead and call. Do all. We're gonna do combat reports and then we'll level up
individually as I don't think I'm gonna hit 5 tonight, but that gets us on a good pace to hit tomorrow. And then potentially Saturday, because I'm gonna have a weird day that day. Maybe able to get some more stream time in, which will allow me to do really doing a decent. So we're within 100-ish, 50 to 100 points there. %. Really? Free, sorry. I get this one. That's gonna be a good chunk of stuff. Ooh, this one's cosmetics. That doesn't seem fully. That's good. That's okay. This, those? Don't do these because they're not quite as worth it. Things make one. The fuck? Okay, that's fucking cool. We have 900 queens. We can get one of these. We got which regime? BZ191. We don't have Tololo. We do have Vapley. I don't use Vapley. We already have Sabrina. We are using. Go ahead and buy. Okay. Finally give her Weapon.
40 for. I've already gone through these, so I'm going to equip the stuff from the other weapon because they do have stats that benefit. Those negative. Damage range 5. Order up to 8,000 just from a weapon switch, and it's not even the level 50 yet. That's saucy. Okay. This does lean into her phase damage and her electric. What is the phase damage? %? Okay. That's good. It's not. It doesn't tell me what her high damage output and can deal large amounts of targeted or AoE. Still not entirely sure what. Okay. Not something I need necessarily. 30 more draws. Let's see if we can. If I get Tololo, not gonna be happy. You're the first one to have an animation. Ooh, first strike? Oh, okay. That might be interesting. No, game, why you crash? Game. Okay, there you go. The unlock things for. I will probably roll for Ololo, knowing that her weapon is easier to obtain, and then we'll roll. Or I might do the roll for the weapon before rolling for, because it's going to be in. You have a portrait frame. Coffee one. Your ice. Oh, okay.
Increase critical damage of this attack by 30%. So if the max critical, oh, it's critical damage, but you could get a maximum critical chance of, I believe it's 70%. So 70% of the time you are going to crit, which I believe is a 1 in 3. Right? Or a 2 in 3. I don't know, the math isn't mathin'. Cold Conviction. Attack is increased by 10%, maximum of 3. When using skills other than the active skill Cold Precision Shot. Okay, so you could use this 3 times and increase your damage by 30%. So using it if you have high crit is pretty good then. Target within 9 tiles of self-deal physical damage 30%. Gave 4 points of confection index and gain 2 stacks of standard approach. Reduce AoE damage taken by 20%. Each instance of AoE damage taken consumes a stack. You could use this 3 times or right before taking AoE damage. Okay. Alert for 2 times the absorption amount of frost barrier is equal to 65% of the initial attack, but cannot exceed 60% of the max. Okay. That's to increase critical rate by 40? Oh, okay. That ends the with Frozen ignores 4 point of stability index and increases damage to them by 20%, which would nullify the 10% that you, or that's the critical damage. Depending on your scaling, might actually equal your 20%. When attacking a target with Frigid, ignores 6 points of stability index and increases damage dealt to them by 30%. You're either hitting them with Frozen, into which you get a 20% damage bonus, or you're hitting them with Frigid, which I believe is unable to move, yeah. Ignores 6 points of stability index and increases damage to them? Okay. Is that 30% considered a debuff to the enemy then? As it says, and increases damage dealt to them by 30%. Okay. That would be pretty good. So we have enough to fully calibrate this, and then we can switch to purple. So for the blue ones, it looks like it increases a stat by 1% per level. That would be okay, yes. Okay. Now we switch to purple. We didn't get a second one. Okay. Out of turn damage is increased by 10%. So are you just randomly taking pot shots at people? Is that what I'm getting? And I don't have enough to upgrade you to 4. Okay. So you want to stack her with high critical hit chance then? I believe I've already gone through some of your weapons? Question mark? Oh, okay.
I guess I couldn't go through your weapons until I obtained you, but okay. Purple. We have a couple. Does it just randomly put one up there? Damage up by 14% until the start of the next. Okay, pretty alright. Okay, so that is going to be all for today. I will catch you guys tomorrow. Peace.